Yayi, Cliff Chinyama. Hey, tikudziwa amene activist wanyowani amene akumayankhula mtima ulizi, sakumaopa, sakumatani, basitu waganiza zoti afuna amubayire, afuna amuyankhe Ken Msonda. Nde zomwe wayankhulazo, yayi, izi anthu andale izi sitingalowerere, tangoonerani. Pali anthu ena amati akamakhala samatha kuzizindikira kuti kodi anthu akawaona amawaona iwowo ngati ndani. Mwachitsanzo ndi a Ken Msonda. A Ken Msonda amaziyesesa kukhala ngati kuti iwowo ni munthu wandale, pomwe a Ken Msonda ni munthu, ndi chitsiru, ni munthu wopusa, chifukwa ni munthu osakhazikika mu chani kuti mundale. Munthu wokuti boma lina lililonse lomwe lingabwerero amapezeka kuti iwo asintha, apita kumeneko. Lero nkumabwera pamaso pa Amalawi kumanena kuti Amalawi apepese kwa Chakwera. Amalawi azipepesa kwa Chakwera kuti Amalawi alakwa chani? Amalawi alakwa chani? And iwo a Ken Msonda polankhula zimenezi kunena kuti Amalawi apepese, Sangathe kuwunikira pa iwo okha. Munthu wamkulu ngati amene uja, imvi zili mmutu mujamo, sangathe kuwunikira pa iwo okha kuti kodi lipoti lija likutanthauza kuti chani kwa Amalawi kuti Amalawi apepese? Lipoti ili complicated, palibe chinthu chenicheni chomwe akutani kuti akulankhulapo. Kutere kuti ngati a Ken Msonda kuli kusaka ndalama kwa abwana, udobadoba omwe mumagwira inuyo ku chipani cha MCP ukuvulazisani. Udobadoba umene muvulala nawo, chifukwa inuyo ndiye ndi munthu, ndinu hule wa zipani, and kuchipani simutani kuti simukhazikika. Ndiye muzikanena kuti Amalawi apepese, azipepesa zichani? Poti oyenera kupepesa ndi iyeyo Chikangawa, amene ali Lazarus Chakwera, amene ankapasa anthu malipoti okuti si amenewowo. Akuyenera kupepesa ndi Lazarus Chakwera, osati Amalawi. Ndiye muzikabwera panopa kumalankhula kumene kuti ayi, amachana Amalawi mukuyenera mumpepese Lazarus Chakwera. Amupepese kuti Amalawiwo Lazarus Chakwera anamulakwira chani? And mukamaona Amalawi akulankhula mobisalabisala, Amalawi chifukwa cha nkhanza, chifukwa cha kupha komwe mukupha inu anthu mwachisawawa, anthu ali ndi mawu mumtima ambirimbiri. And lipoti lijaso lachita kuonesa kuti mu Saulos Chilima anachita kutani kuti kuphedwa. Ndiye iwe Ken Msonda nkumabwera kuti Amalawi apepese Lazarus Chakwera, azimpepesa kuti anapha ejeni Saulos Chilima? Kumakhala kuti anthu zolankhula zakusowani, udobadoba wakuzunguzani mutu, mukuona ngati mukalankhula zimene zija akupasani oneke kangachepe kena kake. And chomwe ungati even a MCP pano pakutha kuzindikira kuti Ken Msonda ndi munthu wongoyendayenda, ndi munthu wosakhazikika, ndipo sangampase yake, ampasa yeye ndiyojiya ngati zomwe akuzijiya, zinthu zopusa ngati apazi. Chifukwa umenewo ndikufuna ndikuuze na Ken Msonda, ndikupusa kwambiri. And inuyo kukaima kuna kuti jeni Amalawi apepese jeni Chakwera, mukulankhula ngati ndani? Boma lina lililonse inuyo mwagwira nalo ntchito. Even MCP mwayitukwana inuyo, kuyitukwana kotheratu. Inuyo ndinu dobadoba, mukuyenera kumavomera. Even iso anthu a MCP amadziwa kuti inuyo ndinu dobadoba, a Ken Msonda, and palibe chinthu inuyo even simungayimenso MP inuyo kutani kuti ndikuwina, chifukwa kuti even ku constituency yakwanu amadziwa kuti inuyo ndinu dobadoba, ndale zanu nzaudobadoba, palibe chinthu chomwe angachimvere anthu kuchokera kwa inuyo. And masiku anowa kumasungirana mbiri ndi zomwe zikuchititsa kuti zipani zambiri zizigwa. Kuti munthu mmodzi amene mukugwetsa chipani cha MCP kumene koko, and chipani cha MCP anthu asiya kuchikhulupirira chifukwa chikungotola anthu amene ali osowa zochita, anthu amene samakhazikika, anthu amene ali ndi mayina onyasa ngati achina Change Go, so that ndi anthu osatani kuti osakhazikika. Ndi chipani cha MCP chikungotola masanza, zinthu zosowa kopita, kokuti anazithamangisa nzipani zina chifukwa choti akuziziwa ndi zinthu zosakhazikika, samazipasanso mipando. Ndiye lero poti chipani cha MCP chikusowa ano kolowera, chikungotolera zimasanza ena aliwonse chifukwa chikumasunga anthu ngati china Ken Msonda. Anthu onena kuti atayima pa cheri pagulu pa anthu, anthu azingowowoza, sangamvesere. Ndipo mwa Ken Msonda palibe Mmalawi wina aliyense amene angatengemo mfundo kuti Ken Msonda watani kodi walankhula. Alankhula chani Ken Msonda? Akulephera kulankhula constituency aje kuti anthu amusankhe. Basi kungokhala basi mbiri kuti a Ken Msonda amapanga ndi munthu wandale. Wandale woyaluka ndiye Ken Msonda. Andale oyaluka ndi achina Grezeda amene angobwererako kujiya kumene koko. Ndipo kuti muli uje na MCP mukusowa anthu okuti mutha kugwira nawo ntchito, ena ali osakuthawani chifukwa choopa kufa. Tiyeni gwira nawo ni madobadoba awo achina Ken Msonda ndi ina Change Go. For example Grezeda Jeffrey azigwira nawo kumene koko. Koma musamayembekezere kuti amene angapite pamaso pa Amalawi. Akamaonekera kumaso kwa Amalawi amenewo ndiye kuti muzidziwa kuti mwa mavoti anu ena apunguka. Chifukwa amenewo samayenjezeretsa mavoti akamalankhula, koma amachosera mavoti achipanicho. Ndi achisiru a Ken Msonda. Iwe uyenera ukamuuza president wako Chakwera kuti apepese Amalawi, osati Amalawi amupepese iyeyo. Ukamuuza amene uja Chikangawa amene anapha Saulos Chilima nkumanena zinthu zosiyanasiyana, kumanena zinthu zokuti sitikudziwa kuti amazitenga kuti. Amene ndi amene akuyenera kuti abwere apepese. Azapepesa kuti ni manama kuti ndege ija sinafike ku Mzuzu amene ali keni ije ali Lazarus Chakwera osati uzikabwera Ken Msonda kubwera pano matinamiza ifeyo uzitinamiza chani bwere umanamiza Amalawi. Amalawi angakamvere iwe akulephera kumvera ndi ana ako omwe unafika pokuti ana ako utauza kuti tiye tikavotere ndi MCP atakhala ozindikira sangalale sangavotere chifukwa akudziwa kuti iwe ndiwe dobadoba. Like, share, Malawian cameras, subscribe.